Kawéntenan pengangguran ring Kabupaten Buleleng kajantenang nedungang saking pemerintah. Manut data saking panguntat warsa 2018, angka pengangguran ring Buleleng langkungang 7.000. Parindikan punika kabaosang olih Kepala Dinas Tenaga Kerja Buleleng, Ni Made Dwi Priyanti. Manut dane, angka pengangguran ring Buleleng nedunang saihang sareng wewidangan sane tiosan. Para pangruruh karya mangda ngawigunayang teknologi antuk ngruruh pakaryan sane sampun kasiagayang. Kawentenan pengangguran kaselselang, santukan selah pakaryan sampun dahat akeh kawentenanipun. Tiosan punika, pangruruh karya saking dura Bali kantun ngakehang. Pamargin puniki nyihnayang mental sajeroning SDM ngarepin pikobet sane nenten purun lempas saking zona nyaman. Manut punika, kawentenan job fair dahat mabuat majeng pangruruh karya, nanging ipun nenten purun nyobihang angga pinaka pengangguran. Angkatan kerja kita tentunya dari untuk Indonesia kita termasuk Bali kecil tingkat penganggurannya tentunya ya. Tetapi tidak bisa kita dalam artian menurunkan itu yang utama dulu. Ya, banyaknya perusahaan-perusahaan yang mencari kerja tentunya tidak lagi berfokus dengan satu, misalnya satu hanya nyari sopir saat itu dibuka, ini langsung bisa segala macamnya, baik manajemen keuangan dan lain sebagainya. Manut dane, pikobet indik kemiskinan miwah pengangguran nenten sida puput, yening gengsi miwah mental priayi nenten kaicalang. Pamargin puniki nabdabin panglimbakang krama nenten sida kapanggihin, pamekas, ritatkala ngarepin panglimbakang teknologi sane sayan ageng.